Jisu aganako knana man·a. Anga Isolni gunrangko chanenioda, uarangara chini sambao donggipa an·cheng simik gita ong·a. Kristo angni mande ra·ako man·atragipa, ka·sabegipa Father Basil, Father Gregorius, sisterrang aro angni ka·sabegipa ma·aparang, chadamberang aro angni nono jojongrang. Skanggipa anga Nokgipa Isolko mittelchenga. Gitel, hostelni